Oke, deg-degan Holik. Kita langsung aja masuk. Ini udah dibikin kayak kain-kain gitu ya. Ini ada beberapa kontrakan, ada beberapa kamar. Ini bisa masuk, nggak bisa masuk. Ini kayaknya dikunci ya teman-teman. Ini dikunci. Jadi di sini ada kisah menarik. Nanti sambil kita jalan, sambil kita aku ceritain kenapa kontrakan ini sampai digerebek sama warga. Aku harus naik. Aku terangin aja dikit. Sodim. Anjay kucing. Oke, kita masuk ke kamar nomor 2. Ini yang satu nggak bisa dibuka. Ya. Assalamualaikum. Aku Giri di sini di kota Cianjur. Jam setengah 12 kurang lebih. Jadi kontrakan ini disalahgunain sebagai dijadikan kontrakan prostitusi online teman-teman di aplikasi hijau. Oke, assalamualaikum. Jadi ceritanya, aduh anjir sarang laba-laba. Kenapa bisa digerebek sama warga atau hancurin? Karena ada salah satu perempuan yang di kamar pojok itu meninggal dunia teman-teman, oleh 3 orang cowok karena dipakai ya kayak gitu terus nggak bayar dan dibunuh atau diakhiri hidupnya. Aku masuk aja lah. Ini atasnya udah hancur kayak gini ya teman-teman. Ini menurut info yang aku terima atau warga yang di depan. Aku tadi sempat ngobrol-ngobrol dulu sama warga. Ini terbengkalai udah 3 tahunan. Di mana-mana selalu ada tarantula. Maaf ya, aku mah terganggu di dia Cianjur. Peraturan kerja dan tata tertib lah, oke lah. Oke teman-teman, kita langsung ke kamar berikutnya. Ini yang kamar yang kedua. Ini sengaja sama warga ya dibikinin tempat-tempat kain gitu. Soalnya ini di pinggirnya tuh pabrik kain. Oke, kita langsung masuk ke. Wah, susah ini. Harus naik. Ya sabar teman-teman. Oke. Ya. Aku terangin dikit. Ini seperti ini. Ini udah nggak ada properti apa-apa di sini. Aku susah naiknya, sebentar. Aduh, ya Allah. Aku di sini aja lah. Ya. Ini cuman beberapa kloset. Ini ada rooftopnya di atas tapi susah naiknya. Oke, lanjut. Yang paling ini, nah ini kamar ini teman-teman. Jadi kamar ini yang dijadikan dimana seorang perempuan diakhiri hidupnya oleh 3 pria hidung belang lewat aplikasi hijau dan ketahuan sama warga. Kontrakan ini dijadikan praktek prostitusi online. Oke, sebelum masuk kita lihat ke sini apa. Ya. Oke, ini cuman gini aja ya. Itu masih tokonya masih jalan tapi udah nggak aktif. Ya Allah ya Robbi, ini ada kursi. Cukup tegang aku ke dalam asli, takutnya ada ular bukan apa-apa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.
Itu di situ kamarnya teman-teman. Ini udah diselimuti atau tumbuhan yang merambat. Ini nggak tahu pohon apa. Ini udah nggak ada atapnya juga. Ya Allah, anjay susah masuknya. Bismillahirrahmanirrahim. Takut ada ular. Sama, sepertinya sama yang kayak nomor tadi ya. Halo. Anjay. Susah. Tuh, ada tarantula juga ya. Halo. Jadi aku coba nanti interaksi di sini ya, tapi di belah mana ya? Sebelah mana? Ini susah, nggak ada akses. Anjir, ini kemana? Tuh, susah, udah bener-bener diselimutin sama pepohonan. Tuh, udah diambil alih sama tumbuh-tumbuhan liar. Jadi aku harus mundur dulu ini. Susah. Aku harus mundur. Ini gelap banget anjay. Jadi si perempuan yang di aplikasi hijau itu diakhiri di sini, diakhiri hidupnya di sini sama tiga pria hidung belang karena nggak bayar. Pas diselidikin sama warga ternyata kontrakan ini atau kos-kosan ini dipakai prostitusi online. Tadinya ini ada 2 lantai, cuma astagfirullahaladzim. Halo? Jadi intinya seperti itu teman-teman. Aku kurang tahu namanya siapa yang intinya aku nggak tahu siapa namanya yang meninggal di kamar ini. Anjay, mungkin ini tadi katodelnya kok aku jadi goyang. Jadi digerebek sama warga karena kontrakan ini dijadikan praktek prostitusi online teman-teman. Jadi digerebek, diobrak-abrik lah sama warga. Oke, aku coba interaksi di kamar ini atau di tempat ini. Aku susah tadinya pengennya masuknya di situ tuh di kamar, tapi susah masuknya. Ini udah nggak bisa lihat sendirilah. Oke, kita interaksi di sini. Oke, deg-degan holik, kita coba interaksi di sini di kamar dimana perempuan aku nggak tahu namanya diakhiri sama 3 pria hidung belang. Anjay, di aplikasi hijau. Aku coba, mudah-mudahan. Aduh, ini aku ada di kota Cianjur. Jelas nggak teman-teman? Jelas nggak ya? Ya segini aja lah. Anjir, mati. Ini banyak semut. Aku takutnya ada ular di belakang. Oke, kita keluarin dulu alat-alat perang. Sambil interaksi aku sambil cerita kronologisnya seperti apa. Jadi 3 tahun yang lalu sebenarnya kos-kosan ini sih seperti biasa umumnya ya, seperti kontrakan biasa ya. Nggak ada apa-apa, nggak ada yang mencurigakan gitu. Sebentar teman-teman. Tapi warga mulai aneh. Banyak pria-pria atau laki-laki yang datang ke sini di depan. Di depan itu kan motor tuh berapa sejam keluar lagi gitu sering. Dan puncaknya ada seorang perempuan di akhir hidupnya di kamar ini yang udah nggak jadi kamar. Menurut aku ini udah ditumbuhin sama
Wah, parah di sini. Parah, aku kurang tahu namanya ya. Siapa yang diakhiri hidupnya atau dibunuh? Aku nggak tahu. Mudah-mudahan ada interaksi di sini. Nanti aku coba. Ada interaksi di sini. Nanti aku coba. Ada interaksi di sini. Nanti aku coba matiin center. Aku lupa. Gua aja laksana. Ini susah ya aku. Halo? Halo? Asli, teman-teman. Aku susah banget masuk ke dalamnya. Susah banget. Aku takut ada ular nih. Aku coba matiin. Astagfirullahaladzim. Coba matiin center ya. Berapa detik aja. Sebentar ini green light-nya aku matiin. Bismillahirrahmanirrahim. Mati. Halo? Aku takut ada ular di sini, bukan apa-apa teman-teman. Takut ada ular. Anjir, itu apa itu di belakang? Ini tarantula. Gila anjay, tarantula. Aku hidupin lagi. Keringetan, ini panas. Padahal ini udah nggak ada atapnya juga. Ih, nggak sadar anjir, ini tarantula banyak banget nih. Laba-laba teman-teman, 1, 2, 3. Aku kalau digigit nanti jadi Spiderman. Aku liatin ya. Oke. Anjay, aku lupa simpan aja di sini lah, nggak apa-apa lah ya. Aku simpan aja di sini. Oke. Aku liatin nih. Oke teman-teman, aku liatin. Nih. Anjay, aku nggak kelihatan tadi anjir. 1. Mana lagi? Nih, 2. Mana lagi? Anjir. Gila, 3. Ya. Takut digigit nanti jadi Spiderman dong. Halo Neng. Neng ayah di dia Neng. Neng. Di sini juga ada tarantula juga, takut aku Nih. 4 anjir. Susah masuknya Nah, ini kamarnya di sini. Nah. Halo. Suara apa itu? Neng Noni. Oke, kita lanjut aja teman-teman. Cukup panas di sini, padahal asli ini udah nggak ada atapnya. Oke, ini ada sofa, tempat cuci piring. Oke, cukuplah ya teman-teman, cukup. Jadi ini nih kamar ini yang dijadikan tempat di mana ada seorang perempuan diakhiri hidupnya sama 3 orang pria hidung belang di aplikasi hijau. Oke, cukup. Oke, bagi penghuni yang ada di sini, terima kasih udah izinin Grisya TV konten di Cianjur atau di kontrakan ini. Giri ucapin terima kasih banyak. Assalamualaikum. Oke teman-teman, segitu aja video dari Grisya TV malam kali ini. Yang baru gabung jangan lupa like, share, komen, dan aktifkan lonceng notifikasinya ya teman-teman.
Gini doain, semoga deg-degan holik semua dapat rezeki yang banyak, dipanjangkan umurnya, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kalau suka subscribe, kelak panas. Kalau suka subscribe, kalau nggak suka tetap subscribe. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Love you all.